Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalam ala Muhammadin ibn Abdullah, Rasulillah alladhi ba'athahu Allahu rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Wa man alima wa amila wa tamassaka wa bashshara bi sunnatihi ila yawmiddin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Brothers and sisters, I am obliged to express my gratitude profoundly for reposing such a huge confidence in me, requesting from me to sit before this august assembly, Islamically in that sense, at least to share my thoughts with my fellow brothers and sisters concerning one of the most relevant, but at the same time, the hottest controversial subject or matter in Islam, or particularly in the Gambia. But before delving into giving anything of substance, I would like to observe the usual protocol or protocols by extending my heartfelt greetings to my colleague brother, a highly respectable, eminent, one of the pillars of Gambian scholarship, Sheikh Omar Danso, who is in attendance, and to our mentor, Sheikh Jawara. As they say, what is already known does not require to be publicized. He is here with my own teacher, mentor, Sheikh Sidia Ceesay. But my praises goes to my brothers, what is the name of the organization? MD? Movement for Islamic Research and Dawah, and particularly to Mr. Sane, Sheikh Sane, who actually contacted me, offering me this opportunity to come and share my thoughts with you. But that does not mean that I am the best of the best. In fact, I'm just a Lilliputian in the kingdom of the giants. But anyway, I think because he has his own reasons that he must say today why he selected me. But I have a point that I need to raise right now, and it's very relevant. Duŋ m be a fo la Mandinka kaŋo le la. Angale kaŋo, nte maŋ ke Angale ti. Atolu meŋ be siiriŋ, ali maŋ ke Angale ti. وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم. It does not mean a tongue or a language. Even my body reflections, even my attitude, even my facial, I mean, appearances is a language. So bari i ye n sasi ko Angale kaŋo. Fo nte mba, m be UTG le, a university, the highest edifice of academic activity, isn't it? I ko n na Angale kaŋo fo, bari niŋ nte ye a noo, Angale faŋo m be a samba la feŋko le to, garbage dump. A te nte nafaa la, no matter how skilled I am in English. No matter, don't be fooled. I'm not trying to belittle or demote English. But there is a nuances in English you can never be able to integrate it in your consciousness. It is quite impossible. Because naturally, Ala maŋ i daa wo kamma. So wo le ye a tinna niŋ m be diyaamu la, I must be very careful. Because my brother is a highly skilled English guy. So any grammatical error I do, he's going to take it against me. So here I am laboring as if I am subversing myself in a water. Alamaa Ala ye m bee maakoyi. So ali lafita kaŋ jumaa le la? Niŋ a Mandinka kaŋo fo a be diyaa la baake. Mister Sala, ite maŋ a ɲaami la de, it's permissible. Fuloolu be jaŋ baŋ? Itolu buka wandi kaŋ moyi fo i la kaŋo, m maŋ ɲolu le moyi itolu. Ali naata kodi, m be a mix la le. I ye a je, niŋ i ye a je n lafita ka ɲiŋ fo, n niŋ seexoo be kacaa la, Seex Omar Danso. Parce que hamoolu be warariŋ, ɲiŋ dindiŋolu ye miŋ naati, dindiŋolu faŋo teŋ, fondinkeelu. I ka a fo ɲiŋ ne a very powerful sense of renewal, but not renaissance or modernity. Ali ali hakiloo tu. Angale kaŋo fanaŋ mu ɲaamaati kaŋo le ti. This is no renaissance, but this is no modernity. This is a renewal. جددوا إيمانكم، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wo le ye a tinna renewal niŋ modernization, aniŋ ka a fo ko renaissance i fatata le. Renaissance is a process that is directly linked to your mental capacity to see things according to a new eye, a new vision, a new mind, a new analytical, critical mind. M maŋ a loŋ fo niŋ a moyi le baŋ. Ali na Mandinka kaŋo taa naata. N na ɲiŋ kacaa kummaayaata baake le. Kaatu seexoolu saayiŋ, seexoolu be jaŋ, Angale kaŋo maŋ maafaa wolu la. Niŋ n ŋa Mandinka kaŋo taa, problemoo lom, niŋ i ye Chinese-o invite jaŋ, Gambiyaŋolu be Mandinka kaŋo la, wo Chinese-o maŋ kendeyaa wo to, then n na seexoolu bula i fanaŋ ye nafaa ke, fo ntolu si nafaa ke seexoolu nooma. Because niŋ n ŋa mistake-o ke, itolu le be a fo la n ye mistake taa. But nonetheless, m be a ɲaami la for the benefit of some of the audience, m maŋ tara time waste-o la de. I'm making a general introduction, m be wuli la le. Because nte 10 hours faŋo maŋ nte kaaɲaŋ diyaamoo la concerning this topic. Moo bee le ye wo loŋ. Atolu le maŋ a fo noo juuna, bari nte naata juuna. M maŋ a loŋ fo ali ye a moyi le. Okay, ali na duŋ kacaa to. Bari foloo foloo, janniŋ m be duŋ na kacaa to, I want somebody to paraphrase the theme for me. Nte ye a ka a fo Islam and democracy is an error. Tautologically is an error. Jumaa le be a correct la noo? The concept of democracy in Islam. Jumaa le be a correct la noo? Democracy and Islam is a wrong theme. Because Islam is a very, very big thing. Islam is doctrine. Islam is form of worship. Islam is dealing, interaction. Then Islam is a way of life, a system of living. And this is a concept, an idea, a procedure, an action. Jumaa le warata? Wo le ye a tinna n ɲanta miŋ ke la governance, consultative governance in Islam, in contrast to democracy of man-made. M maŋ a loŋ fo ali ye a moyi le. Moo buka Islamoo compare with democracy. Islam is greater and bigger than democracy. But niŋ a loŋ a keta miŋ kamma, this is called expediency, to simplify the idea so that moolu si a understand. But let us move on. Ali ye a loŋ ko Islamoo mu diinoo miŋ ti, ŋa a loŋ ne ko Qur'aanoo, Ala subhanahu wa ta'ala, biriŋ a ye kiilaa kii sallallahu alayhi wa sallam, biriŋ Jibril ye kiilaa tara, kiilaa janniŋ i be a kii la, a futata sanji 40 le. Sanji luuloo foloo labaŋo miŋ keta sanji 35 kaŋ, kiilaa keta nuŋ waati wo waati a ka taa ka Maka bula, kaatu Maka la alihaaloo maŋ ɲiiɲaa. Maka la moolu la jikoo maŋ tara ɲiiɲaariŋ, miŋ keta hakoolu ti, miŋ keta moolu ka ɲoŋ juubee ɲaamiŋ, miŋ keta ka duniyaa juubee ɲaamiŋ, miŋ keta businessoo la karoo la, miŋ keta hadamadiŋ kundaa ka ɲoŋ muta ɲaamiŋ, wolu bee maŋ ɲiiɲaa nuŋ, kaatu joŋyaa bi jee nuŋ, ribaa be faariŋ jee, jalaŋo bi jee miŋ bi taa fo 316. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, i bi naa ate le tomboŋ na rahmatan lil alamin. Wo maarii maŋ ɲaŋ na pollutant, a maŋ ɲaŋ na contaminate la with the realities of the then prevailing situation in Mecca. A ka jee bula a ka taa muntoo le, Jabalu Nur. A be wo le to fo Jibril, a futata sanji 40. Bari a be miŋ ne dookuu kaŋ nuŋ jee, kaatu Ala batu ɲaa te a bulu nuŋ a ka Ala batu ɲaamiŋ. A keta nuŋ miŋ ne ti minal mutahannis, wo lom a be Ala miira kaŋ hakiloo la. A ka munta ko biriŋ a dindiŋ fo sanji jelu, 15, Ala ye a kuluu subhanahu wa ta'ala. A ye jika kendoo dii a la, wa innaka la ala khulqin azim. Ka bo sanji 15 ka taa fo 35, a ye miŋ ne dii a la, a ye jusoo dii a la, kaatu i bi naa dundi la miŋ na, a kuliyaata le a be a dundi la noo. Bari ka a hakiloo kuluu, kabiriŋ sanji 40 fo biriŋ a taata i danku a maarii la, Ala be wo kuluu kaŋ. Kaatu Qur'aanoo le ye a kuluu. Bari biriŋ Jibril naata, a ye aayoo jindi a kaŋ, a ye miŋ ne jindi a kaŋ. A ko a ye ko, اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم. Woto misilimoolu, janniŋ m be diyaamu la democracy or Islam la consultative governance in Islam, in contrast and contradistinction to democracy, miŋ ye a loŋ ko is a conventional, a popular concept, miŋ ye a loŋ ko in reality it is too abstract, it is not even implemented. We have the democracy of the spider. Taaliŋ jaloo la democracy, n ka ali ye a loŋ ne. Taaliŋ jaloo la democracy, niŋ tumbundiŋolu naata, a ka a muta le. Bari niŋ tumbubaalu naata, muŋ ne, i buka tambi baŋ? Tumbubaalu buka tambi baŋ? Wo democracy m bi naa wo le kacaa la comparison to Islam. I te ɲoŋ moyi la noo. M maŋ a loŋ fo ali ye ɲiŋ kumoo moyi le. Bari n lafita miŋ coodi la ɲiŋ aayoo to jaŋ, Ala ye karaŋ fula le fo jaŋ. Janniŋ m bi taa, kaatu n si ɲiŋ hakkiloo dii moolu la fanaŋ. N lafita methodology doo le dii la ali la, taaraŋ siloo. Niŋ i ye i bula Isilaamoo kacaa la, Isilaamoo warata ɲiŋ ti le, i ye wuli i ye subjectoo miŋ fo i ye, i ye a kacaa wo ɲaama, a buka ke. Isilaamoo ka munta le ko dabere kaloo, a be sunkurundiŋ ɲoŋ bala le. Niŋ i maŋ a foloo foloo to, niŋ i ye a kacaa, i buka kuma dii moolu la. Wo le ye a tinna iqra karaŋ fula le fota jaŋ. Karaŋ foloo ka ke miŋ ne ti, wo le ye a tinna the word iqra, a kotoo mu miŋ ne ti, literally, niŋ ŋa translationolu karaŋ, a kotoo mu miŋ ne ti, read, doolu ka a ke recite, isn't it? But it is not that. From today, take it from me and do your research and stand to challenge me. Iqra means an investigative reading. An investigative reading. Aniŋ ka a fo reading kenseŋo maŋ kiliŋ. You know why it is investigative reading? Kaatu a ko bismi rabbika, Ala buka karaŋ karaŋ buŋo kono. Alladhi khalaqa is a procedure. Khalaqal insana min alaqin, biology naata. And you cannot know how creation happened in the womb of a woman fo niŋ i ye investigative reading ke from the stage of a zygote to a fetus to an embryo, 4 weeks and the fifth weeks. M maŋ a loŋ fo ali ka n na kumoo moyi le. I stand to be challenged. So wo le ye a tinna it is no more, don't say reading. Ala ye reading fula le fo jaŋ, investigative reading lom. The second reading wo lom muŋ ti, iqra wa rabbukal akram. The first one must be based on that concept, that creed that Allah subhanahu wa ta'ala is the Khaliq. He created you, man, from alaq, then you are dependent. Allah is the supplier of your needs. Wo le ye a tinna biriŋ a ko alaq, hadamadiŋo daiman a be soolariŋ Ala la le. Bari biriŋ a ko iqra wa rabbukal akram, a ko niŋ a diyaata i ye karaŋo ke nature. That's the second book. Karaŋ wo karaŋ diyaata i ye a ke, Ala buuɲaa lom, mansoo lom miŋ ka feŋo dii hani i maŋ a batu. A ko allamal insana bil qalam, bii i karanta wo ɲaama le. Allamahu ma lam ya'lam, a ye a karandi a maŋ miŋ loŋ. Bari karaŋ fulanjaŋo ka miŋ ne ke hadamadiŋo la, m be wo problemoo le kono, the so-called democracy. A ye wo le ke n na. Democracy ye indisciplinary behavior le bondi ntolu kono. Because we lack the knowledge, iqra bismi rabbika, wo te n kono, wo le ye a tinna m maŋ democracy loŋ. Karaŋ fulanjaŋo mu miŋ ne ti, wo lom karaŋ, Ala ti jee karaŋ, karaŋ wo karaŋ Ala taa kono, ye a loŋ a ka miŋ dii i la. Kalla innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Hadamadiŋo ka a fo le, I am self-sufficient. My IQ, my intelligence power can run the earth. Hani Ala maŋ tara jee, then Allah does not exist in reality. A ka wo le dii i la, bari Ala ko niŋ i tara i ye wo le muta, m be miŋ ke la i la. A ko, ara'ayta alladhi yanha abdan idha salla, the Scientologist, the atheist. I ko moolu kana Ala batu, moo kana Ala fo, n kana muruŋ back to Islam. The source of pure Islam, the Quran and the Sunnah of Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miŋ ne naata ke, Ala ko maadaama moo be wo le ke kaŋ, m be miŋ ne ke la a la. A ko, kalla la in lam yantahi la nasfa'an bin nasiyah, nasiyatin kadhibatin khati'ah, falyada'u nadiya, sanada'u zabaniya. Very interesting. A ye miŋ ne fo jaŋ, kalla la in lam yantahi la nasfa'an bin nasiya. Bari moo wo moo bi jaŋ, i ye a loŋ ne ko, the human brain called the cerebrum and the cerebellum and the hypothalamus. Ŋa a miira ali bee ye wo loŋ ne. Ŋa a loŋ ne ko the central, i ka miŋ kili the central lobe, the cortex. I ka miŋ kili the central cortex, the lobe, is where you keep your memories, and it's where you make your ideas, and it's where you make your arrangements, and it is where you keep everything that is human about you. Ala ko niŋ i maŋ nte Ala taa, n be miŋ ke la i la, لنسفعن, I am going to delete everything, all your memory in that cortex, you become an animal. Woto saayiŋ karaŋ fula maŋ naa baŋ? Ko karaŋ fula naata, for us to appreciate and understand Islamic governance and democracy, we need to know karaŋ fula le be keriŋ, and most of the Muslims, niŋ i ye a fo a la diyaamoo kono le, our abject situation, ntolu be alhaala jawoo miŋ kono, n be koleyaa miŋ kono, ntolu la problemoo faŋo mu miŋ ti, ntolu ye Islaamoo londi bere luulu dammaa le kaŋ. Misilimoolu la problemoo in the world today, wo lom the first century, biriŋ Kiilaa bota duniyaa, sanji 100 foloo ka naa fo bii, misilimoolu la problemoo mu miŋ ne ti, i ye Islaamoo dandi bere luulu dammaa le la. Wo lom i ye a ke saloo le ti, لا إله إلا الله محمد رسول الله, moo wo moo ye wo kotoo loŋ, i ɲanta foroyaa la le. والصلاة, na saloo landi wo kaŋ, وإيتاء الزكاة, na jakoo ke wo kaŋ, وصوم رمضان, na sunkari suŋo ke wo kaŋ, وحج البيت لمن استطاع إليه سبيلا. Naata koteŋ na Makka taa fanaŋ ke bere luulu. Ntolu ye Islaamoo dandi teŋ. Ali ye a loŋ wo naata miŋ saabu misilimoolu kono baŋ? Biriŋ na Islaamoo ke feŋ luulu dammaa ti, ntolu faŋo naata Islaamoo ka moo kendoo niŋ moo kuruŋo bondi miŋ na, ntolu faŋo naata wo ɲaami. Because hani moo ka sali ɲaa wo ɲaa, niŋ moo ka sali ɲaa wo ɲaa, niŋ a jikoo maŋ beŋ a la, Islaamoo naasita le. Fo a maŋ ke tooɲaa ti? Bari ntolu naata saloo dammaa, maadaama moo ka a ke, hani a jikoo maŋ beteyaa, n ko misilime kendoo lom. You know, I'm not beating about the bush. I'm trying to lay a very strong foundation. I'm coming to that. Kaatu democracy niŋ Islam wo maŋ siyaa. I ye a loŋ muŋ ne ye a saabu? Sooroo be Qur'aanoo kono, Suratu Shura, verse 36 to 39, a banta, m be a bee kacaa la. Kumoo banta, wo maŋ koleyaa. But I want to just one by one, step by step, ka futa wo to. Muŋ ne ye a tinna democracy or Islamic consultative governance in Islam i te taa noo la noo, muŋ ne ye a saabu? Wo le ye a tinna biriŋ wo keta, ntolu faŋo the criteria to judge, to evaluate, to give everybody his credit, ko moo kendoo loŋ walla moo kendoo teŋ, what is called ethical and morality and probity. Ntolu faŋo naata wo criteria bee tiɲaa because na Islamoo based on only five pillars le kaŋ. Maŋ wo ke baŋ, naata muruŋ koteŋ, we divided Islam, n ko bituŋ duniyaa londoo aniŋ alkiyaama londoo. Wo ye problemoo le dii misilimoolu la. Wo le ye a tinna niŋ democracy, the word democracy is not English, it's not Mandinka. Wo le ye a tinna a ye problemoo ke Gambia. Niŋ i ye a fo ntolu doolu ustaasoolu ye, n ka a fo le ko kaafiri kumoo lom, tooɲaa lom. Kaatu the word demo is not in my consciousness. It is alien to my vocabulary. It is not part and parcel of my reality. Bari m maŋ a fo democracy maŋ beteyaa de, don't misquote me. Kana n misquote de. Nte Mumu ka sii yiroo koto le bantaba to, i ka saatee la kuwo bee kacaa. Wo tumoo Greekolu maŋ naa, Romanolu maŋ naa. Wo tumoo tubaaboo maŋ naa. Then democracy is not new to me. But the word democracy is new to me. M maŋ a loŋ fo ali ye a kotoo moyi le baŋ. So wo le ye a tinna biriŋ na wo ke doroŋ, na duniyaa niŋ alkiyaama bo ɲoŋ bala doroŋ, we have a vacuum, kenoo totota jee. Wo kenoo miŋ naatu jee, wo le ye a tinna tubaabu kundaa naata a ye democracy ke teema. Ite ɲinata i la Islaamoo la democracy la, i bulata tubaabu kundaa la democracy nooma. Wo le ye a tinna misilimoolu, ali na muruŋ ka taa Suratul Baqara. Na taa aaya 85 karaŋ, ali a moyi baŋ. أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض. Fondinkeelu be a kata kaŋ ne de. I be kawandoo kaŋ, i be moolu yelemandi kaŋ. Bari misilimoolu, we cannot just concentrate and focus on in contrasting democracy to Islamic governance. Niŋ m maŋ kuu doolu taa Islaamoo ye miŋ fo n ye. Ala ko, فما جزاء من يفعل ذلك. A ko, إلا خزي في الدنيا. Ntolu te wo le kono baŋ? Criticizing yourself is a virtue. Ntolu be jutoo le kono, kaatu minnu kitaaboo miŋ be moolu bulu, musilimoo, kitaaboo miŋ be a bulu, a maŋ ɲaŋ na tara la mantoo bulu, mantoo maŋ taa ɲaato. Wo le ye a tinna Ala ko i ko, ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب. A ko, وما الله بغافل عما تعملون. ضمير المخاطب a be ite le la. Ala ka ite le fo, a maŋ a fo عما يعملون, a ko عما تعملون. A be ntolu le la bii. Muŋ na n ka ɲiimaa le ke fo m buka a ke baŋ? Ntolu ye Islaamoo bee fayi, na feŋ dantaŋ taa n ka wo baara, a te taa noo. Wo le ye a tinna niŋ i bota Suratul Bakara, muruŋ baŋ i ye taa Suratul Ali Imran kono baŋ, i ye taa aaya 102 juubee, kaawakuwo miŋ bi jee. A ko i ye ko, ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. A ye ntolu le fo. A ko by force, moolu le ɲanta tara la ali kono, moo kiliŋ, wala moo fula, wala moo 10, wala karambuŋo, wala jaameŋo, wala saatee, wala musoolu niŋ kee, wala movementolu, miŋ ye a loŋ ko i be moolu kili la ka taa kayiroo le kaŋ, kayiroo te keeriŋ duniyaa niŋ Isilaamoo maŋ sabati daamiŋ. Wo le ye a tinna diyaamuyaa ye a fo le a ko Isilaamoo le mu jaaralaŋo ti hadamadiŋolu la problemoo bee la. Ali be moolu kili la ka yaamari kendoo ke, bari ali naa n faŋ ɲininkaa, misilime kundaa, n ka yaamari kendoo ke le baŋ? Ali naa n faŋ ɲininkaa miŋ be keeriŋ bii. Moo bee ka civilized le, nobody is enjoining or giving good tidings in society. Moo maŋ haaɲi poliisoolu la. Poliisoolu fanaŋ ye i train ɲaamiŋ, wo lemu i ko i ye ko luwaa. Luwaa jumaa lemu? Nte maŋ a safee, n maama maŋ a safee. I ye a safee, nte maŋ tubaabu kaŋ moyi, i ye a ke n kaŋ. وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. M maŋ a loŋ fo ali ka ɲiŋ kumoo moyi le baŋ. Moo maŋ tara yaamaroo la koteŋ. Wo le ye a tinna Isilaamoo keta kuŋ kiliŋ, kuŋ kiliŋ kuwo ti. Biriŋ a keta kuŋ kiliŋ, kuŋ kiliŋ kuwo ti doroŋ Isilaam duniyaa tiɲaata jaŋ. Bari ali naa muruŋ Suratul Ali Imran kiliŋo kono, n na taa aaya 104 karaŋ baŋ. A ko, كنتم خير أمة أخرجت للناس. N bee ka kufaŋ ɲiŋ ne la. Everybody is shouting, applauding and clapping because you are described as خير أمة. I maŋ tara jee de, sartoo le bi jee puru i ye tara jee. Wo sartoo mu muŋ ne ti? تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. I ka wo ke le baŋ? I buka a ke, n bee buka a ke a ɲaama. Woto wo khayriya hani bii a maŋ naa. So there is a defection somewhere. And that defection is because ntolu maŋ Isilaamoo je as a whole, n na Isilaamoo je le as a part. So ali naa saŋ, n na taa ali ye n bula miŋ na. This is a general introduction. Ali naa taa ali ye n bula miŋ na. Okay, in order for us to just go into what I am assigned to discuss on, I want us to navigate into the Quran in a microcosm. Navigating in the Quran in a microcosm, ali ye a loŋ a kotoo mu miŋ ti. I ye ɲiŋ kitaaboo je, Ala subhanahu wa ta'ala biriŋ a ye a jindi a ye muŋ ne ke a la? Niŋ i taata Africell, moolu moo wo moo ye credit ke SIM kaatoo saŋ jee, i too be i bulu jee masiŋ baa to kodi. Bari ite ka miŋ saŋ SIM kaatindiŋo loŋ fo nteŋ baŋ? Wo SIM kaatoo ite ka i la moolu bee too ke wo le kono aniŋ numbers. Qur'aanoo fanaŋ ye a soto le bii. N naa a fo ali ye a be muntoo le. Wo le ye a tinna moo wo moo lafita Qur'aanoo karaŋ na in microcosm. Because we have to read the Quran at two levels. The first one is the microcosm and the second one is the macrocosm. Micro and macro. Wo le ye a tinna niŋ n taata macro, n bi taa Suratul Shura straight away, n bi taa bo la ɲoŋ to what is Islamic governance and what are the principles of governance in Islam in contrast and in contradistinction to what we call human democracy. Demo means the people, cracy means to rule. Ali la definition, textbook definition, a government of the people, by the people, and for the people. It is the most fallacious concept miŋ ye a loŋ ko a nene fota duniyaa. Wo nene maŋ soto ka daa ɲoŋ batandi. Wo be muntoo le. Hani America a ti jee, the father minnu ka kufaŋ democracy, a ti jee. But ali naa Isilaamoo la democracy juubee, you appreciate it. I si a loŋ ko ite misilimoo, i maŋ dookuwo ke, wo le ye a tinna ite mu député le ti, ite mu presidentoo le ti, ite mu director le ti, ite mu poliisoo le ti, ite mu ustaasoo le ti, ite mu taaliboo le ti, ite mu kordaatiyee le ti. Fo nteŋ baŋ? Ali naa taa microcosm. Allah subhanahu wa ta'ala, Suratul Baqara, aaya 13 ka taa 33. Aaya saba doroŋ. A ye londoo fo jee siiɲaa seyi. Kaawakuu baa. Bari ɲiŋ aaya saboo kono, ali ali tuloo loo baŋ Qur'aanoo ka naa miŋ dii la. Qur'aanoo bee be ɲiŋ aaya saboo le kono. N ka miŋ kacaa wo lemu muŋ ti, democracy and Islam. A bee be ɲiŋ aayoo kono. Allah subhanahu wa ta'ala, ate lemu mansoo ti, Malikul Mulk. A ye sooroo taa, a ye a toolaa a faŋo la, wo lemu muŋ ti, Suratul Mulk. A ko, تبارك الذي بيده الملك. A ko ɲaadi? تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. A ka munta ko power and authority mu Ala taa le ti. There is a difference for political science students between power and authority. Ŋa a miira ali ye wo loŋ ne. There is a difference between power and authority in political science. I mean man-made political science. Am I going fine? Okay. Ali la jaŋ karaŋ baŋ, Qur'aanoo ka meŋ fo. Ala loŋ mansoo ti miŋ ye daaroo ke. The supreme, ate loŋ the dominion supreme ti. Ate loŋ the sovereign ti. Bari a ye daaroo ke, a ye miŋ ne fo malaayikoolu ye. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. Kaawakuu baa loŋ ɲiŋ ti de. Wo le ye a tinna political professors olu miŋ bee be duniyaa, niŋ i siita ɲiŋ aaya saboo to dissect and to just analyze these verses, moolu si a loŋ ko misilime kundaa feŋ ne be m bulu, ntolu maŋ a loŋ, wo le ye a tinna ntolu nte a la. Ala loŋ mansoo ti kodi, ate le ye daaroo ke, a ye feŋo miŋ daa, a ko a ye ko إني جاعل في الأرض خليفة. Bari janniŋ a be wo fo la i ye, a ye miŋ ne ke, وإذ قال ربك, إذ قال ربك, in Arabic, إذ denotes an adverb of time. So there was time and automatically there was space. I buka jamaanoo soto fo niŋ i ye waatoo soto. I buka waatoo soto fo niŋ i ye jamaanoo soto. N maŋ a loŋ fo ali ye a moyi le. A ko a ye ko إني جاعل في الأرض خليفة. A ye ɲiŋ ne fo Seydina Daawuda ye, Suratu Sad, verse number 26. A ko a ye ko يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض. A ko a ye فاحكم بين الناس بالحق. A maŋ wo le fo a ye baŋ? Bari a maŋ a fo a ye فاحكم بين الناس بالعدل. Kaatu annabiyomoolu bee tilinta le. Bari constitution o ɲanta tenkuŋ na le, a kana jiijaa. Ala dammaa la constitution o be tenkundiŋ. Constitution o bee ka jiijaa fo Ala taa. Wo lemu Al-Qur'an wa Sunna. 1996 ye constitution o le buruka. 1996 constitution o le be taama kaŋ Gambia. Fo luwaa miŋ bee be a kono, moo wo moo bi jaŋ, i ye a loŋ ne baŋ? Luwaa doolu bi jee, wolu niŋ Islaamoo la principle o le ɲoŋ waali le. Bari fo misilime bi jaŋ miŋ ye wo constitution o karaŋ, ɲiŋ kamma la sooma, ko ɲiŋ movement o ka a fo moolu ye ko constitution o la clause aniŋ stipulation, aniŋ a la ɲiŋ section o niŋ diinoo maŋ ɲoŋ moyi baŋ. Diyaamulaa bota a fo la ko 95% of the population mu miŋ ne ti? Quantitative, not qualitative. Ala maŋ tanka la. Quantitative, not qualitative. Hani kunoolu fanaŋ be teŋ ne aniŋ yiroolu. Hani Gambia duutoolu le siyaata yiroo bee ti, quantitative. Quality le, baawo tonsoolu le ka n na duutoolu bee domo aniŋ tumboolu. Fo wo maŋ ke tooɲaa ti baŋ? Ala moyi a sarata jumaalu le la? Malaayikoolu. Woto democracy Islaamoo kono a fele a funtita jaŋ. Ala miŋ ye daaroo ke niŋ i mu ɲaatonkoo ti, kooriŋolu miŋ be i koto, i bi naa feŋ wo feŋ ke la a jindi kaŋ baŋ, i ye a karaŋ ɲoŋ kaŋ, i fanaŋ ye i la miiroo bondi jee. Malaayikoolu ye miŋ ne fo Ala ye, i ko a ye ko, أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء. Wo le ye a tinna Islaamoo naata duniyaa feŋ woorowula, a naata wo le tanka jaŋ. Luuloo Muhammad صلى الله عليه وسلم, a la siira, a la hadiisoo kono naa bondi, fuloo naa kafu jee minnu, kaatu fuloo misilimoolu ɲinata a la le. Foloo foloo, Islam is in this world to rehabilitate man. Islam is in the world to free man of slavery. Islam is in the world for equality. Islam is in the world for security and protection. Islam is in the world, I mean, to provide peace for everybody. And Islam is in the world to recognize work to a level of worship. Islam is in the world to recognize the seek of knowledge and to elevate it to the level of worship. I ko n na 10 minutes le soto, saayiŋ m batu na sutuyandiri n na taa. Ɲiŋ ne mu problème ti. Niŋ ntolu naata waatoo miŋ na itolu buka naa. Niŋ ŋa diyaamoo foloo ye n na diyaamoo kuntu, saayiŋ wo nteŋ baŋ. So atolu, ali ka ntolu tooɲi le, bari niŋ a bota nte, ali te n soto la koteŋ de. Baawo nte n kumontoroo waati luulu buka n sii daameŋ. I ka naa 30 minutes dii wo moo la seeko. Duŋ n maŋ ɲaka faŋ, n maŋ paree, bari m batu na tariyaa. So wo le ye a tinna jaŋ Ala moyi biriŋ a salita malaayikoo la, malaayikoo naata a la opinion o fo, a ko a ye ko fo i be moo le ke la jee miŋ be tiɲaaroo ke la, wo tiɲaaroo be ke la yele boŋo ti. But a juubeyaa naata miŋ ne ke, wo lemu misilimoo bee soolata wo le la, Gambia diŋo bee soolata wo le la, wo lemu muŋ ti? Londoo. وعلم آدم الأسماء كلها. Ite maarii te democracy taamandi la noo niŋ i maŋ londoo soto. Wo le ye a tinna biriŋ a ye i bandi malaayikoo la, a ko i ye ko, N na miŋ fo ali ye, n na a loŋ ne ali ye miŋ maabo aniŋ ali ye miŋ banke. Adama ye kibaari baŋ ɲiŋ feŋolu la. N be tariyaa la, Adama naata a fo i ye. A ko, ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض. N be miŋ ke la bankoo kaŋ, a be londoo soto la, a be londoo feeroo soto la, a be londoo ɲininnaa soto la, a diŋolu be ke la londitiyo ti, a be feŋo bee tookili la, feŋ wo feŋ te a kali la londoo la karoo la, fo niŋ alkiyaama siita luŋo miŋ na. Kodi, bari biriŋ a ye bandi Adama, a ye miŋ ne ke Adama la? A naata social recognition o dii a la. Adama ye malaayikoolu gaɲe waatoo miŋ na, a ye miŋ ne ke a la? Wo le ye a tinna ite miŋ ye a loŋ ko i ye kartee fayi mansa ye, i ye mansa miŋ tomboŋ, i ye social and political recognition le dii a la. A ko malaayikoolu ye, اسجدوا لآدم. Muŋ ne ye a saabu? Malaayikoolu, kaatu Adama ye examoo gaɲe, a ye kartee gaɲe, woto atolu hadamadiŋolu, malaayikoolu, ali sujudi Adama ye baŋ, ɲiŋ kamma la ali ye a la buuɲaa dii a la. Wo le ye a tinna a ye Adama hakkiloo le foloo kuluu. Biriŋ a ye a karandi, a naata a niyo kuluu, wo loŋ muŋ ti, a ye recognition o dii a la. Malaayikoolu sujuduta a ye. Sabanjaŋo, a ko a ye, اسكن أنت وزوجك الجنة, woto m bee ɲanta sii la Gambia le naŋ tenkuŋ, domoroo ye siyaa, kayiroo ye siyaa, tenkuŋo ye siyaa. Ala maŋ wo le dii Adama la baŋ? Ali na taa Suratu Shura, n kana boyi. Ali na taa Shura, ali be yaŋ fo la n ye le. N na Shura bondi ɲoŋ to puru ali ye dahaa. Ali ye a loŋ ko Qur'aanoo kono sooroo bi jee, i ka a fo bii ye Shura. Bari miŋ kawakuyaata, ali ye a loŋ ne ko Shura Qur'aanoo bee kono a naata siiɲaa naani. Ali ye a loŋ ne ko fanaŋ Shura, democracy fota sooroo miŋ kono. N kana a kili democracy la, wo loŋ muŋ ti? Wo loŋ Islamic consultative governance. A fota sooroo miŋ kono, Maka sooroo loŋ. Ali ye wo loŋ baŋ? Ali ye a loŋ ko Maka duŋ, Kiilaa صلى الله عليه وسلم a maŋ tara nuŋ tenkundiŋ jee. Kaatu sanji 13 Kureesu baranta لا إله إلا الله la. Bari Ala naata sooroo jindi Makka, wo sooroo le naata ke muŋ ti? Kaatu Madiina te baayi la. Madiina ɲanta soto la le. Duŋ wo Madiina kono, mantoo ɲanta soto la wo le to, which is called the Islamic nation, kuwo jaŋ na a be ke la le, i ka i la constitution o dedaa. Wo le ye a tinna الرحمن علم القرآن, a ye wo le foloo tambindi. خلق الإنسان, a naata a daa. Niŋ Ala maŋ wo tambindi, woto hadamadiŋo te Ala la dookuwo ke la noo. Wo le ye a tinna ali na jamboyi baake n na tariyaa. Wo le ye a tinna Suratu Shura, kalimatu shura Araabu kaŋo to, Islamic consultative governance. The word شار يشور شورا, a kotoo mu miŋ ti exhibition. A kotoo mu miŋ ti indication. A kotoo mu miŋ ti to point. A kotoo mu miŋ ti a honey. A kotoo mu miŋ ti to drink a honey. A kotoo mu miŋ ti a purity. A kawakuu baa loŋ ɲiŋ ti de. The word consultative Islam, consultative governance in Islam, ɲiŋ kotoo bee be a la le. Wo le ye a tinna niŋ i taata wo soora kiliŋo to, i ye taa sooroo kawakuwo juubee baŋ. Kabiriŋ aaya 36 ka taa aaya 39, ali ali tuloo loo baŋ. Ala ko a ye ko سبحانه وتعالى، فما أوتيتم من خير فمتاع الحياة الدنيا. A ko feŋ wo feŋ ye a dii ali la, atolu hadamadiŋolu, moo wo moo ye hakkili kendoo bondi a ye a dii ali la, wo bee mu duniyaa la utility le ti. It is a short-term utility. It can never be a permanent one. A kana kawakuwo dii i la saayiŋ. So in a nutshell, n bi naa Islaamoo la governance fo la ali ye, wo koolaa aniŋ ali ye a compare aniŋ democracy mu miŋ ti. Kaatu democracy sembetiyolu le ka a ke noo, koditiyolu le ka a ke noo. Fo wonteŋ baŋ, Freemasonolu le ka a ke noo. Ite maŋ ke Freemason ti, you are a Muslim. Kotoo moyi de. Ala ko feŋ wo feŋ ye a dii ali la, a ko wo bee mu duniyaa diyaa le. Bari janniŋ a be wo ke la, a taata Suratul Furqan. A taata Suratul Furqan, aaya 33. A ko i ko, ولا يأتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا. A ko hadamadiŋolu te concept naati la, miŋ ite se kawakuyaa, fo i ye ɲina, fo i ye a miira ko wo le beteyaata feŋo bee ti. A ko nte Ala ye feŋo naati le miŋ tambita wo feŋolu bee ti. Suratul Isra, aaya 9, a ko, إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. A maŋ wo le fo i ye baŋ? Kiilaa صلى الله عليه وسلم, a la sahaaboolu miŋ a ye a tu i kooma, niŋ i ye i tomboŋ luŋo miŋ na, there is something called a policy statement. Abubakar biriŋ a seleta mimbaroo kaŋ a ye miŋ ne fo, a ko i ye ko ali ye n tomboŋ, n maŋ fisiyaa ali ti. Bari niŋ a bulata Ala nooma aniŋ Kiilaa nooma, ali ye n maakoyi. Bari niŋ n bota i nooma, ali ye n tilindi. Muŋ na ntolu ka wo fo le baŋ? N buka wo fo niŋ a maŋ ke kalibaa kenseŋo ti ka Qur'aanoo muta ka kali. Wo le ye a tinna n bee ka tumboŋ. Kaatu i kalita miŋ na, i buka a baara. Fo i ka a baara le baŋ? Ali naata. Wo le ye a tinna democracy fele, Islaamoo taa. A ko i ye ko muŋ ne mu? A ko i ye ko bari, فمتاع الحياة الدنيا وما عند الله. A ko bari miŋ be Ala yaa, خير, wo le fisiyaata, وأبقى, is more permanent and is more there for continuity to eternity. A ko wo le tuta jee, i te jiijaa la noo. Wo loŋ muŋ ti? Ali a moyi a ka naa miŋ fo i ye. A ko jumaa le taa moo ti? A ko i ko للذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون. A bi naa miŋ fo la jaŋ, ali n so domandiŋ 5 minutes, n be elaboration kiliŋ ne ke la jaŋ. Angale kaŋo to feŋ ne bi jee i ka a kili relative pronoun. Araabu kaŋo to i ka wo le kili اسم الموصول. Wo lom الذين. Siiɲaa naani le a be a fo la ɲiŋ aayoo kono. Bari ali hakkiloo tu baŋ a ye a talaa ɲaamiŋ. Foloo foloo a ko للذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون. I ka a fo ɲiŋ ne a strict personal spiritual connection. Ite maarii niŋ Ala dammaa teema. Wo le foloo ɲanta tembe la. I ye ke dankeneyaa moo kende baa ti. Ɲiŋ kamma la miŋ bi naa fo la i si a ke noo. Wo lom muŋ ti, للذين آمنوا بوحدانية الله وبرسالة محمد صلى الله عليه وسلم وعلى ربهم يتوكلون. I ka Ala la sababoolu taa, bari i laata ko Ala ka maakoyiroo ke le niŋ i ye sababu kendoo taa. Niŋ a maŋ i maakoyi fanaŋ, hikima le ye a tinna a maŋ i maakoyi. A ye mankutu jelu le fo jee? Fula. Ali n na taa fulanjaŋo to. A ko i ko والذين, aniŋ moolu jumaalu, استجابوا لربهم. Ay, والذين, aniŋ moolu miŋ, يجتنبون كبائر الإثم والفواحش. الله أكبر. وإذا, a ko ɲaadi, والذين, Seeku, ali m maakoyi baŋ, niŋ n kandita n ka ɲina ali domandiŋ. A ko i ye والذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش وإذا ما غضبوا هم يغفرون. I ka a fo ɲiŋ ne a juubee, والذين, relative pronoun fulanjaŋo maŋ naa baŋ. A ye mankutu jelu le fo jee? Saba teŋ baŋ. I ka a fo ɲiŋ ne a community virtue, a community qualification, a community attributes. Wo lom i ye jamfa kuu ɲawundiŋo la. Kana moolu hakkoo nakari. I faŋo jikoo kana kuriyaa, kana ke jeenelaa baa ti, kana ke sumbaa ti, kana ke faniyaa foolaa baa ti. Niŋ i jusuboota, i semboo warata moo ti, a ko i yamfa a ye. Three attributes, a ye wo le fo jee. Ali n na taa sabanjaŋo to. A ko n ye والذين, moolu miŋ استجابوا لربهم. I ye i danku Ala la kiliiroo la. I ye miŋ ne ke? A ko وأقاموا الصلاة, i ye saloo londi. Ali ye a loŋ saloo nafaa mu miŋ ti baŋ? Ala ko i ye Qur'aanoo kono, أقم الصلاة، إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر، ولذكر الله أكبر. Saloo lom Ala batuɲaa ti, miŋ ka a tinna ka i hakkiloo murundi Ala kaŋ, miŋ ka a tandi i la ko joŋo le mu i ti, miŋ ka a tinna ko i maŋ fisiyaa moo ti, miŋ ka i niŋ moo bee ke moo kiliŋo ti, miŋ ka i hakkiloo diyandi kaatu i ka karaŋo moyi luwo le, i be a tanka la le, miŋ ka a tandi i la ko hadamadiŋo le mu i ti, i niŋ moolu bee baa kiliŋ faa kiliŋ. Saloo lom wo feŋo ti miŋ ka wo ke hadamadiŋo la, niŋ a tara na saloo kotoo loŋ, Isilaamoo ye a naati ɲaamiŋ. A juubee a ye miŋ ke. Biriŋ a ye saloo naati, a ko وأمرهم شورى بينهم. Kuu wo kuu wo musilimoolu kono, niŋ i be a ke la, i ka ɲoŋ sawura ɲooyaa le. Muhammad صلى الله عليه وسلم, moo bee karanta miŋ na, ate lom moo ti miŋ ye a loŋ ko a la mashura wo lom a la consultation o siyaata feŋo bee ti. Wo le ye a tinna Ala سبحانه وتعالى, biriŋ Uhudu keloo keta, a ye miŋ fo saayiboo, moo doolu maŋ a ke, i ye musilimoolu gaɲe, hadamadiŋ kundaa i ye i gaɲe, bari i maŋ i gaɲe. Ala juubee a naata aayoo miŋ jindi a ye. Niŋ i taata Suratul Ali Imran, i ye taa aaya 159, juubee, kawakuwo juubee. A ko a ye, فبما رحمة لنت لهم من الله. A ko a ye ko ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. A ko فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله. I ye bo jee, i ko n na waatoo banta, i ye bo jee i ye taa Suratul Baqara. I ye bo jee i ye taa Suratul Baqara, الله أكبر. I ye taa aaya 200 karaŋ, aniŋ aaya 333. Ali a moyi Qur'aanoo ka miŋ fo consultation o to. A ko i ye ko, a moyi a ka miŋ fo i ye. A ko i ye ko, فإن أرادا فصالا عن تراض منهما, a ko وتشاور فلا جناح عليهما. Hani dindiŋo ka a bondi sunjoo la, Qur'aanoo ko i ko democracy le ka taama jee. Woto niŋ n naata ɲiŋ aayoo to, a ye miŋ fo n ye saayiŋ, wo le ye a tinna وأمرهم بينهم شورى, i ka a fo ɲiŋ ne ko the national level, wo lom m bee ye saloo ke ɲoŋ kaŋ, m bee duniyaa, Gambia la kuwolu bee, m bee ye a kacaa ɲoŋ kaŋ. Moo wo moo ye kuu je miŋ maŋ beteyaa, i ye a fo mansa ye, i ye a fo i la député ye, i ye a fo poliisoo ye, i ye a fo ustaasoo ye, i ye a fo alkaaloo ye, i ye a fo almaamoo ye, wo bee dunta miŋ ne kono, وأمرهم شورى بينهم. Niŋ i bota wo to, ومما رزقناهم ينفقون. Feŋ wo feŋ be moolu bulu, naa invest in the way of Allah. Bari biriŋ a bota wo la, the last level, i ka wo le kili the international level. A ko, وإذا أصابهم البغي, a ko, هم ينتصرون. Woto musilimoolu kana ke moo jooteelu ti, niŋ moo boyita i kaŋ ka bo banta, i bee ke kiliŋ ti, i ye wo maarii defend, kaatu musilimeyaa mu deterrent le ti, a maŋ ke offensive ti. M maŋ a loŋ fo ali ye a moyi. So, ɲiŋ ne mu mankutu konontoo ti, niŋ a be moo wo moo la, i si a fo ko i faŋo ye ko, I am a true Islamic Democrat. Bari niŋ a te i la bituŋ kana kuuri demokarasi kuwo la de. Demokarasi tanoo loŋ kuluubaliyaa ti. A tanoo loŋ londibaliyaa ti. A tanoo le fanaŋ mu noo ti. A tanoo le fanaŋ mu dookuubaliyaa ti. A tanoo le fanaŋ mu i ka late school. A tanoo le fanaŋ mu i ka keebaalu jaabi. A tanoo le fanaŋ mu ite ka ɲiŋ mobiloo ke i tuloo kono doroŋ, hani salaamu aleyki i buka a fo. A tanoo le fanaŋ mu laptopoo be ali bulu sunkutoolu. Atolu buka feŋ wo feŋ juubee jee fo tubaaboolu. A tanoo le fanaŋ mu ɲiŋ ti, ite maŋ miŋ loŋ ka sii ka a kacaa. A tanoo le fanaŋ mu ɲiŋ ti, ka feŋ sutuŋolu duŋ miŋ ka ŋayiboo bondi banta. A tanoo loŋ ɲiŋ ti kambaanoolu ka juu kenseŋo ke. Demokarasi maŋ ke wo ti Isilaamoo kono. Alamaa Ala ye m bee tanka, m bee ke kumoo moyilaa ti, miŋ beteyaata ŋa a taa, miŋ boyita ŋa a fayi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Muhammad. Bari waati koteŋ m be a fo la le, Mister Sanneh. Niŋ ali maŋ i keekuu, ali te nte soto la koteŋ, kaatu nte ko ali ye 10 hours buka nte sii. Delay keta, i ko examoo le be keriŋ. Woto miŋ keta, i ɲanta contingency koroosi la janniŋ a bi naa. Kaatu niŋ Seeku Baa be siiriŋ jaŋ, seekoolu, ali ɲanta i fuu la i diyaamu, nte la diyaamoo, a ka munta le ko a drop of water in the ocean. Alamaa Ala ye m bee maa. Islam and democracy. Are there any examples of Muslim women in the world that have ever been leaders, since today we observe that women are vying for various positions for newfound democracy? Yes. Is my question clear? You got the question? Thank you. I think I get the question. I think he's trying to ask, women occupying positions. Yeah, okay. Yeah, in leadership positions, you know, with regards to the new dispensation or in the democratic governance. An example, in fact, if we want to coin an example, you know, from history, from the time of Muhammad sallallahu alaihi wasallam, you know, there is a historical reality that must be taken into consideration. You see, Muhammad sallallahu alaihi wasallam and his companions, including the women folk of his time, you have to put them in a context, a historical context. You need to understand them. What was the level of life? Was it sophisticated or just a very primary, rudimentary lifestyle that was prevailing then? Then what was the role of the woman then? Because women, actually, Muhammad sallallahu alaihi wasallam came with a project and a program. So there was no time, because that program was on the shoulders of the men. So there was nothing like a position for women of then. But, you know, after Muhammad sallallahu alaihi wasallam, you know, there is, you know, a woman and a man, there is equality. There is no identicalness, but there is equality. So it is nature that has apportioned its role. So the role of a woman then is in the house to take care of the kids, to build nations anyway, because they take care of the kids so that great men can come out of the houses. So for that matter, previously you would say that there was that academia, that environment of intellectual sophistication among the wives, I mean, radiyallahu anhunna, of Muhammad sallallahu alaihi wasallam. No, but then there was no requirements. It wasn't a necessary. There was no expediency for women to take, I mean, a leadership position then. There wasn't. But there is nothing that will prevent a woman taking a leadership position if that position is in line with its femininity and it is in line with the rulings and the teaching of Islam. It is not contradictory and it is not a burden or a harm to the femininity of a woman, but within the ambit or within the circle that is permissible and amenable to his nature as a woman. There is no problem.